Hey. Selamat datai ngagai channel Kason Squad Horror. I got some dirty shit to pick up at the dry cleaner. I got a tidy bitch to pick up, I got love Selena. Shawty hop up in the whip, but I ain't never seen her. Shawty love the way I whip it in a two-seater. Okey, baka ke malam tu aku deka madahka kita siti cherita iya nya perpustakaan iya ke bisi berantu. Takut kena kita. Laban cherita tu semina direka semata-mata. Nadai bekaitan enggau idup iya ke udah mati. Saksikan. Hello, selamat malam. Aku Kason. Selamat datai ngagai channel Kason Squad Horror. Baka ke sehari tu aku deka nusui siti cherita iya ke nama iya Perpustakaan Berantu. Cherita iya bunyi baka tu. Malam hari Minggu aku ngetu ba siti perpustakaan laban deka ngiga informasi dalam pelajaran. Dia aku lalu tama ngagai perpustakaan nya lalu tepeda ke perpustakaan nya nadai orang. Udah nya aku duduk dia lalu ngambi siti bup. Sekali tepeda ke siku indu datai. Baju iya basah sereta buk iya tebunsai basah. Lalu iya duduk depan mija endur aku duduk. 5 minit udah nya dia iya lalu duduk nadai kebut semua. Aku pun berasai geresek bulu. Udah nya dalam beberapa minit aku lalu ka pulai. Dia aku lalu besimpanka barang baka sida pin, sida pemadam. Dia enda sengaja jari aku lalu ikul siti sarang bekas pensel. Aku lalu labuh ke baruh. Enggai enda ka penda diambi ku ke baruh mija. Dia lalu aku nurun ke baruh nyingkau pensel kes iya ke labuh nya lalu. Aku malik ngagai depan endur indu duduk nya tadi. Peda aku dia semina bisi siti kain lalu kini ke kaki iya. Dia lalu aku angkat lalu berumban lalu deka pansut ari perpustakaan nya. Udah nya indu iya ke duduk ba depan nya tadi lalu nanya aku, Pulai nuan wai? Dia lalu aku tekenyit ditanya iya munyi nya. Aku pen merani kediri nyaut tanya iya. Au, aku ka pulai. Dia indu nya tadi lalu nyaut. Berumban ka pulai ka enti udah nemu. Dia lalu aku lari pansut ngagai perpustakaan lalu pulai ngujungka pemadu iya aku ngagai perpustakaan nya kediri. Nah, nya meh munyi cherita perpustakaan iya ke bisi entu. Kedi ninga kita bisi ngenyang bulu. Okey, ngarapka video tu ulih berkembang munyi ku Melayu ulih sambutan manih sereta. Mayuh share, mayuh like, aku ulih upload tiap-tiap minggu siti video. Terima kasih ngagai team Kason Squad Horror. Op. Kita ke bediau ba asrama school.